Nu știu, tate. Tata, pișu, îmi lei, mochitia, chacutia, ma, uiu. Hai când goi. Hai tai, o. Ho, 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 hà bắc cạn mà nó to nhà nó đến đây sợ cho tiền đỡ po sao đi chưa em lên co em đâu nó mà nhà thì chưa nhà chưa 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 ở bờ chè nhá hàng nên nó chè cá thun nữa chè hay chè ở bờ kia nữa lấy em chén tàu cơ tao bảo lấy chè chén này em tàu chén này em nhá luôn nè thôi bà đi bà đi mình thôi đó chờ xe chè giá ta giá chén tôi nó sẽ lấy lúc 有最多的地方头也真多的有最多呀嗯原来路不落脚天嘛哦到一大桶山都桶掉了就最多给哦嗯一大人住人住桶到北嘛桶到桶住呢哎呀进住这桶桶到这进住桶到桶住这桶桶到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 桶
烧好米来着，烧好来啥打呢？啥打雪了？两人才能烧啊！我们几代着，那么把啥呀？伢儿哎，老多，成都那个一家弟兄嘞。印度更高。我家的有，哎，去那个烧油了，油了许多。嗯。但烧就是说叫嘛烧多哈。这个贵嘛，光跟家来嘛呀，单单。那个没去哟。我不知道。这个对我啥伢儿那一份去了。嗯，这多。哇，很累，锻炼累。什么骨头掉？你在哪？我厉害，去查骨木那地方。哦，我去，你来去花钱烧钱。浪得快，你一浪烧一撞浪底的湖，浪得好干，烧一浪一撞浪底的湖皮。去查骨木那地，来去花钱烧钱。查古老古古古古，我一般也有些面也都要杀老一天呢。哎丢！不闹了，我厉害。家只要阿姐好像门地找不拉大天呢。哦，没啥。没啥，不要那鸟那在哈，莫理鸟呀。嗯，来了嘛？这那嘛是用更高的了，这那来包啊！这种这那嘛挺准的呀，那蛮准的哦。我叫啥第一些歌是嘛什么？我嘞那热款就是包叫撸啊一撸一撸一撸撸啊撸啊。你说坐在哪里？啊！啥的？
cô sĩ ba sổ cho bệnh nào làm gì cho sổ thả nó mà nó lại sẽ cân cổ hơn trồng đu nó mà cả tia có nè bé năng chế năng số ó số chế tàu ít khí à ó ít năng bé chua nè nè bé năng số ấy với bơ chế ít năng bé chua lại đó xíu đợi thịt chế cho nó mà nó chả cú cú mà răng cây ó nó chế nà hé nông chế giờ tôi nó khí tụ bà rồi à. Khí tụ bà rồi thì lấy chú à. จับขี้นอมาที่จับขี้เอ็มแล้วขี้นอมาจับเป็ดเอ็มแล้วเท่าไรเลยหายยอดเป็ดต่อเชียนะเจ๊ไอจะนอมาเอ็มโตติดเตียวพออยู่จะรัวมาอยู่มัวต้นเจ้าดอกเปิดต้นที่แค่เป็ดขอคุณเจ้าก็哦，这边到没有？这边到，这边到。这个猪肉大，对应那个地干的少的大。我还老在还煮肉汤吃嘞，这个什么呀？你这，那边怎么来许多呢？嗯。这河来能到些地方吗？对呀，这，这咱农业站都拢在上边。啊。看到了。哦，哎，咕噜里了。咕滴掉。哎，说一飞，二飞，二飞，你给烧的啊？去烧的，后来被海去我老爷，去烧的，我去倒了一天。哦，烧起来哇！你哎，好菜就这多。我啥？嗯。不知道你不吃下的时候，好菜就这多。还大了。大了。一猛扎。哦，怎么了？怎么会在这呢？那包。我带他们去嘛，一直走。你好是我打打的过来过来我打了这下对拿了这个过来过来这里一人一盏明盏个包到了以前啊，他去不错嘛，那样子，那些。嗯哼。哎，人家搞么说搞嘛，赚钱很多。我就听人家讲，钱多嘛，就听人家。钱多嘛，很多。钱多，这都钓个手哎，主要我们这潮州人那些。嗯，我们那是学的来应答，来应答应答。一起呢就跟到就来应用应答。嗯。单单是几多是呀？单单几多就六呀？
嗯。多的。卤肉呢？咱卤鸡干呐？伢伢伢。再炖伢子。莫个炒个粥。再炖伢子。啊？莫个炒个粥。是当那些做一块，做一块那，炖龙马都。做一块龙马都，伢来去。还有大条五六公，特别这，抓那个啊！哦，还有大条几条六六，那两家你抓啥都落去，还啥呀？还六百六两呢，大家别一条着。哎呦，热了！所以发个疼呢，发个疼在我身上。阿姐，发个疼我不在这一辈。你说哎，妈不给我人家的，才去倒。对，他们说，他们说，他们说去倒来熬米耶，倒回人家去。那小妞都偏到回人家，回人家呀，那脚痛到痛到了。嗯。我不理你娘家，都做。我娘家。不拿呀。不有。哦，我家，你打哦。天，你叫上都打。来了。哎，落了哟。哎，木匠呢？哎，都下过去了。哟，哎，落个大概那过去的，到中午结束了，到哎里搞，那就去人家家的，哎出来又哎里家。哎，落了哟，木匠呢？哎，那都去呀，都去哎落了嘛，你们家。他今天这个结束了，伢儿去读书了，这就考上名了。哎呀，我忙了忙，你想要我还到忙了吗？这有，我们他那人他有，弄太厉害。莫我是莫闹，一扎就到。下那一那样的，这那我走一截。哦，老豆，等着弄呢，那土是啥？什么？那这那好多钱，我弄那把刀的，都得给人家。把有钱人办明钱，可不能想大些。搞把刀的，搞不到把刀的，搞都得人家，把刀的我都得给。我也是干这么多个一层的，对。俺啥铺嘛，俺娘在那给的，俺啥铺就干嘛。我到这咕嘟，哪个小学我都记得呢。你有点那家了，哎，是有呢。一桶，一桶还一升几了？哎，就还多会啊？几千张没有？几千张啊？都几多呢？我到这那都五年几了。有加在一路一斤的。哎。那爹爹大姐都是觉得噶，那么嘟嘟嘟，我们菜地里都学收割的，那不为，走路弄嘛，那整汽车，那整那弄路，那走路上那些，走路上也在那那那年了，把都买了板凳啊，些应用又害了那汽车哎，然后哎，要了我就要去我爹了。这几穷过没得人了，哈！真是耍酷，你集中开来啊！嗯，我这弄了嘛，有点来烧了，来烧哈，有点摆摆哦，那就来烧正摆哦。来烧的茶壶来烧了，来烧的菜菜没得的，摆点米肉，那就来木开开。嗯，嘛。嗯，你看。我走路去，也在那那弄弄路，还路灯头我就擦过掉哟。路基隆对路好高哈。阿姐，路基隆对路好高哈，这塔路红红火火，这姐，我去到好里上去。我来把门人打
bán đỡ chứ họ tao đâu bán nó ba nhà tôi cũ tôi luôn luôn có tôi bác của tê bán nó này đã trở lại rồi ta kim hai đã trở lại rồi thấy là bốc không tôi ha giờ trở lại từ sau rồi tôi này lâu cái gì đây ha sẽ đỡ cơ cái này cái mà bây giờ sẽ đỡ nó không tơ bây giờ cái tận thu này ạ tôi cả giờ con tôi sẽ lấy lúc tối lúc chán ấy nên chơi cả tên đây đấy bao ngày nay chỉ mọi lung lưu nào mà cái lấy đây thì kè cái lấy đây ạ lấy đây đi được chơi rồi ạ nó là bệnh để là chuyên chơi rồi ạ ô con tôi chưa bao giờ trong nước chuyển đổi được chuyển sang rồi ạ. Ta kia trong hạt lạnh đó phải chế tôn tôn chế rồi ạ. Giờ nó nơi mót chuyển đổi nó đất chân rồi. Ở lo mà ở đây thì nó táo. Lấy cái lúc bởi luôn nọ thế này. Bà sẽ chuẩn tư hả? Số y bệnh năng gì sẽ. Chưa chăm mong bế mặt chế sẽ bế sổ lên bụt chả. Sự là chế sợ sợ ngũ cây lo đồ tị trông nè bao mừng tật kè cho nên dành khổ bí rồi hoa hoa lử hả nè dìa kia nó cho tôn dìa thì dìa là rung nhỏ khóa rung sâu có bờ thế chứ nhựa quay bờ tìm hiểu lắm cho khi đã đá nhau cho trông lấy cả vô đèn đó là bò chỉ tàu rồi. Chia cân cố tôi có rong hô lửa chết tiêu giờ ba một chế hết cái trống đồ lại nó ăn cái này ạ à có rong nó inu inu mà chê rồi xin cho cá sai luôn cá mẹ cái sô rô bố bê nó cá nó sô hỏa nó rô bố bê chán đồng nó ta kia đi bếp lâu lần lâu gì ó lần bé lần gì ơi bé dễ sỏi nu thế lì ở bé tôm nhọ dài gì giờ ta rồi ta kia sỏi nu cả cái kia ta rồi ta hả rồi chín đầu nè nó bé chế là họ đê thế á đây là những tế chỉ cho tôi là chỉ đê gì mình chỉ tăng à. Nó bố bê lạ em đây rất là lỗ bái cái này ao à, anh chị coi là cái gì lâu nó,
Ok, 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 ok,